integrate the same in the same platform. Okay. Okay. Sama ada this one kot. Okay. Semua boleh lah, tak kisahlah, you download je. So you cari yang meet dengan you punya OS. Okay, sama ada Windows ataupun Mac OS lah kalau you pakai. Okay, ini dia punya program lah. Kalau you tak nak download, yang online pun boleh. Anything you download here, you writing here, bila you tekan run button, dia akan compile and bagi output dekat belah kanan. Okay. So basically this left side ni, dia punya platform ni, web service ni, dia boleh compile banyak language, not only C. You ada JavaScript, you ada Python, okay, you ada R, okay, database. So kita boleh type banyak language. Okay. So kalau you tengok di sini, banyak benda-benda C ni yang tak perlu dibuat dalam MATLAB. Okay, no need to define dalam MATLAB. Contoh this one, MATLAB skip. Okay, and then this one, MATLAB pun skip. Return 0, MATLAB skip. Dan curly bracket open and close, MATLAB skip. So dia banyak skip, so that's why the MATLAB is more user friendly to you lah. Sebenarnya you skip banyak benda. Okay. Ada soalan? Okay, before we moving to the next one, kita nak explain skill lah dekat you. Dalam group nampak ke? Dalam online? Yang rapat-rapat online ni kenapa ni? Yang kelas saja boleh masuk online. You tak boleh masuk online kalau tak kelas. So dalam slideshow Google slideshow tak ada apa ni? Tak ada orang kata apa? Tak ada pen ataupun highlighter. Kita apa? You ignore this one, Python for beginner ni. Saya nak basuh basic ni sekejap lah. Kenapa kita kena belajar computer programming? Why we need to learn computer programming? Especially for you lah. You're mechanical, but why you need still to learn the computer programming? Okay. So basically, kalau you mechanical and you jadi engineer mechanical, contoh apa barang-barang mechanical dekat kilang atau barang-barang mechanical dekat you punya site, construction site, ataupun barang-barang mechanical dekat oil and gas site, dekat oil rig, apa barang-barang mechanical selalunya yang common? Motor, bearing, apa lagi barang-barang mechanical? Okay, lagi macam mana nak gerak benda tu? You still need the electric board to program your mechanical so that your mechanical can move automatically and so on, right? So that's why you need to understand how to make that thing move. Okay, to make that thing move, they incorporate on multiple knowledge, not only the programming but also the electronic board, controller, microprocessor, kan? So sebab tu, even though you're mechanical engineer, you kena expose juga the basic for the computer programming. At least bila masuk kerja nanti, dia tahu. Katalah bos tu kata, apa nama awak? Nama awak apa? Syakir. Syakir, macam nak bagi manufacturing line ni boleh optimum dia punya proses 20%. Sebelum ni kata satu hari 100,000 produk, saya nak 120,000 output. You pun investigate. So you tengok, okay, masalahnya sekarang ni output tak boleh pergi lebih daripada 1,000 sebab you pakai manual punya proses. Dia punya limitation of the pekerja kat situ, staff tu. Right? Limitation of the staff punya performance. So ada benda manual. So you nak automate. Bila automate, you can increase the output. Right? So how to make it automate? Kalau you tak tahu benda-benda macam ni, bila you tahu computer programming, okay, this one can be controlled. To be controlled, you need a microcontroller. To have the input from the machine, you need a sensor. Then you can tell, you need this system. Tak semestinya kamu yang kena buat computer programming, the programming semua, sambung-sambung buat semua. Tapi you know the system and then you sub the vendor lah. Ask your boss, okay, open the tender, cari contractor lah atau vendor untuk supply that kind of system solution. Tapi the idea to solve that main issue is coming for you. You engineer yang kena fikir benda tu. Okay.
Bila you tahu benda tu, and then the contractor or vendor datang jumpa you, dia bagi solution. Vendor ni apa kerja dia? Okay. Kerja dia ialah nak perah duit kamu. Dia akan bagi solution untuk dapat maksimum untung. So kalau you tak tahu background, okay, dia bagi proposal system yang overspec. Tapi mahal lah. Tapi sekarang you no need to have that kind of specification pun. Mungkin you nak simple buat simple sensor je. So kalau you tak tahu, then you kena tipu lah. Company rugilah. Bila rugi apa ni, output dapat 20,000 tapi costing dia mahal sangat sampai 3-4 tahun baru dapat revenue kan. Tak balik modal. You pun tak agree. Bila tak agree, dia kata you ni apa? Tak kerti buat kerja kan. So that's why you need to understand the whole process. Bila tahu proses tu, bukan saja you can offer the good solution to your company ataupun you punya you punya company nanti, tapi you juga boleh mengelakkan kamu daripada ditipu lah. Okay, tipu kamu, menipu bos kamu dan sebagainya lah. So bila you pun perform, you bagi idea yang baik, and then of course you punya career untuk grow tu pun tinggi lah, cepat lah. Okay, so this is a holistic overview of the computer engineer punya output. Maknanya bukan kamu good in mechanical saja, tapi juga tahu benda-benda yang supplement, complement to your punya career, to your knowledge. Okay, that's why you need to do computer programming. Okay, that's the detail lah. So detail of computer programming. Macam mana computer programming ni boleh terjadi? Macam mana teknologi ni boleh ada? Siapa boleh tengok movie ni? The Imitation Game. Siapa boleh tengok? Okay, cerita sikit. Menyesalkan. Okay, lagi? Okay. Okay. Apa nama dia? Alan Turing. Dalam karakter nama tu kan. Ni nama betul dia apa ni? Benedict kan? Nama dia Benedict lah kan? Nama dia Benedict kan? Nama betul dia. Nama dia dalam filem tu is Alan Turing. Alan Turing tu sebenarnya orang yang betul lah. Based on true story this one. Okay. Ni World War II. Okay. Dia orang ada peperangan untuk hack the code from the German. Okay, tentera Jerman. So to hack the code, sudah tahu dia orang punya tentera Jerman tu hantar dekat mana. Kan? So Jerman hantar dia punya information, dia punya location semua pakai code. Okay? So dia dan tim dia need to hack the code so they know what is the next supply, what the next battalion dekat mana location. So problem sekarang ni memang dia ramai orang yang hebat, orang pandai, tapi dia banyak kena solve the code manually. Dia kena hack the code manually. In the time dia orang dah solve tu, supply tu dah sampai dah. Location tu dah hantar dah. Battalion tu dah sampai dah. Maknanya sia-sia lah kerja dia orang. Setiap kali dia orang selesai, dah settle. Maknanya dia kena buat proses cepat. So that's why Alan Turing came up with the genius idea. Dia nak buat satu machine yang boleh code, boleh hack the code so that they can get result faster. Okay, that's the idea lah. So ni, that's the main idea lah. Hack the code. Tapi dulu dia banyak pakai mechanical punya switch. Okay, banyak mechanical kan. Very banyak mechanical lah, not really digital to hack the code. Okay. So ini nama dia, kalau ni pun Ada Lovelace ni pun antara the main, the first female lah yang introduce kind of programmer ni. Komputer dulu pun tak ada lah computer programmer, tapi dia punya idea tu macam computer program yang kita nak buat sekarang. Okay. Mana dia develop the code, dia hack the code so that they invent the machine lah to decode, so that they boleh tahu the information. Okay. Come back to the sekarang punya teknologi. Okay, dalam komputer kita ada CPU lah kan. Ingat tak saya kata ada CPU kan. So dalam CPU ni ada transistor. Okay, berapa size dia? Ini bukan latest lah, artinya yang paling latest lagi kecil lah. 14 nanometer. Apa maksud nanometer? 10 kuasa negatif 9. Okay, maknanya -9. Dia punya scale dia very small. Okay, kalau ini rambut kita
90,000 nanometer, but the CPU transistor is less than 10 nanometer sekarang ni. Lebih kecil daripada 10 nanometer. So you imagine how small the transistor in your CPU. Okay. So we come close to the DNA punya size lah, ataupun molekul ataupun your cell size. Okay. So kerja transistor apa saya cakap hari tu? Switching kan. Bila switching tu 101010. Okay. So this a 1010 output lah. So 1010 is a machine language. Kita tak faham tapi CPU faham. So in order to make instructions so that CPU can switching among them, so we need to write a program. Your program need to be compiled to translate your punya log, kita punya program to the machine language punya program. Okay, that's why you need a software that you can write a code and you need a compiler to translate the human code, okay, to the machine code. Okay, so that your CPU can proceed with your task. Okay. Okay, bercakap soal tentang komputernya language. So this one yang 001 tadi ni memang machine punya language lah. Okay, machine punya language. Okay. And then this one is another high language lah. Macam ni kan. Kita panggil apa? Hash language, assembly language. Kalau yang belajar computer programming, memang course dia computer programming, programmer, hardcore punya programmer, dia akan belajar lah. Semua ni dia akan belajar the binary, dia akan belajar the hex, dia akan belajar the assembly language dan sebagainya. So dulu ada assembly language tapi dia very close to the machine language. Okay, tapi quite far from human language. Mana dia punya instruction tu not really understand. So maknanya benda tak common lah. Kalau bahasa macam ni kan, kita susah nak faham. Tak semua orang faham. Only the hardcore programmer yang boleh faham. That's why the programming language dia punya teknologi ataupun addition dia semakin mudah. Supaya semua orang yang tak ada fundamental core programming pun boleh buat program yang simple. Okay. So the program yang semua orang boleh buat, yang kita faham, orang yang common boleh faham, ialah kita panggil high level language. Okay. Okay. So this one is a C lah. Okay. Okay. Ni contoh-contoh the flow lah. Macam mana the computer program boleh translate. Okay, you buat code, program source code, okay, instruction 1, 2, 3 and 4. And then all of this one will be interpreted by the compiler and then the convert your punya coding tu kepada machine language so that your CPU tu can be function. Okay, that's the idea lah. Contoh macam ni, you download your punya C program. Okay, contoh C program ni is the main function. Bila you buat je memang ada. Okay, you kena ada ni integer main, close bracket and curly bracket ni kena ada, and all the program you want to write must be in between. Okay. Cuba tengok dalam komputer program ni, ini contoh C Bila dalam C, kalau ingat dalam MATLAB kita just letak je A equal to B, A equal to 3, B equal to 4 kan. Macam saya cakap kan. Tapi dalam C you kena bagi tahu dulu A tu apa benda. Kalau tidak C tak tahu. So kita kena bagi tahu dia A, B and sum ni is a variable yang integer data type. Maknanya A, B, C, A, B or C, sum ni adalah number lah. Could be 1, could be 3, could be 4, could be 100. Jadi kita kena beritahu. And then the scanf ni adalah syntax untuk allow you to key in the number. Okay. Contoh ni, kita nak key in number kan. Untuk value A macam dalam MATLAB, A equal to 3, B equal to 4 kan. Memang straightforward macam tu je. Tapi kalau dalam C, kalau kita nak buat macam tu, kita kena letak ni dulu. Percentage D, comma, apa ni tanda NA and tanda NB ni, okay. Baru kita boleh bagi tahu key in the value. A tu berapa, B tu berapa. So that's how hassle the C program is. Okay, D ni apa? D ni is decimal lah. Maknanya diletak sini integer is decimal. This first percentage D ni refer to this one for this A. And the second D, this one refer to second B. Mana you can define satu-satu, one by one. That the C is. Okay, bila you key in the A and the B, W, and then you baru bagi equation. Okay, sum equal to A plus B, and then baru print F to print out the value lah. Okay, kalau dalam MATLAB, kita letak A equal to B, A equal to 3, B equal to 4, kita tekan enter terus bagi jawapan kan. So this one, for the C program, it cannot be as easy as MATLAB. You need to go one by one, line by line, instruction by instruction. Baru C boleh faham.
Okay, baru dia boleh compute you punya numbers or you punya equation. Okay, so printf ni is a syntax to print out the output. Dalam MATLAB tak perlu pun, kan? Dia boleh terus bagi. Okay, ada soalan? Okay, jangan pening lagi. Ini just nak bagi tahu the brief of the computer programming. Okay, so how many types of programming category? Berapa jenis? So, bukan software, jenis programming. It could be script, it could be block, it could be ladder. Script yang kita nak buat lah. Yang banyak masa kita akan spend for this semester is to write a script. Okay, coding lah. Write the code. And the second one, it could be block, graphical programming. Okay, macam the Node-RED yang saya tunjuk tu, you ada node, you drag and drop. Ni pun Simulink punya style. Sama juga, block juga, you just ambil block and then you connect the block. It's part of block programming or we call it graphical programming. Okay, and the next one is a ladder. Okay, ladder. Ni bentuk macam ladder punya programming lah. Okay, so ladder ni lebih kepada PLC lah, Programmable Logic Controller. Siapa pernah belajar PLC hari ni? I believe some of you, most of you is from diploma. Mungkin dia belajar. Siapa pernah dengar PLC? Pernah dengar? Nah, so this one kind of PLC punya programming style lah. So basically behind this punya ladder or behind this punya block, basically behind this one, behind back end, what we call back end, is a code like this. Okay, it's a code kind of like this. Okay, maknanya belakang tu dah ada macam ni. Cuma dia orang makin all simplify again the version of the programming style so that semua orang boleh lebih buat program dengan lebih mudah lah. Okay, that's the idea. Okay, so if you're very good in this, then this one is no problem. You can do block programming easier. You can do the ladder programming much easier. Why? Because you understand the logic and the instruction algorithm for your punya script language. But if you're very good on this and so you maybe need to spend more time to understand the script lah. So that's why even though you're mechanical engineer, so you still need to explore all the computer programming script based. Why? Because to make it you easier to understand a simpler version after you work. Okay. So this one is the type of programming language. Kita ada lowest level, kita ada low level language, kita ada middle level language and high level language. And even we have a higher level language. Okay. Okay, so kalau macam lowest level language ni yang macam 1010 lah. Okay. And then low level language ni assembly language and middle level language C. Okay, you're going to learn C. Okay, kalau you learn C, so you consider as a middle level language and high level language with Python and so on. So what is the difference between compiler and interpreter? Okay, compiler transform code written in high level programming language into the machine code at once before the program runs. Okay. Interpreter convert each high level programming statement one by one into the machine code during the program run. Okay. So compiler compile code run faster. This one interpreter code slower. Compiler display all error after compilation. Interpreter display error of each line one by one. This one is how your machine translate your punya code, machine punya code kepada machine level punya language. Okay, either compiler or interpreter. This one just a category for the code translator lah. Sama ada dia translate semua serentak ataupun dia translate line by line. Okay, of course dalam case ni compiler much faster but interpreter a bit slower. Why? Because dia akan run dulu satu line by line lah. Okay, that's why a bit slower. But of course because kita ni komputer sekarang ni sangat laju, kamu pilih compiler ke, kamu pilih interpreter ke, basically you cannot tell the difference. Why? Because your CPU clock is very fast, then you pun tak perasan yang mana slow, yang mana laju, sama aja. Lebih kurang sama lah kalau untuk simple punya programming. So it's not a big deal for you lah to simple program. Okay, this one is a Python. Belakangan ni pun Python. Okay, tapi kita bukan nak belajar pasal ulat sawa ni, tapi kita nak belajar language yang diberi nama Python. Okay. So the Python is a high level punya language lah. Okay. And then dia punya code, dia punya language tu basically dia punya file name dia .py. Okay, kalau C.C. Okay, kalau MATLAB.m. Okay, and then they interpret the code, it generate the bytecode file, the output will get printed on the screen. Okay, there's a Python lah. Okay. So why people go to the Python?
Okay, why Python sekarang ni very famous? Okay, because it's much easier compared to the C. The same thing with the MATLAB. Cuma yang Python ni open source, free. The MATLAB you need to buy. You need to buy the license. That's why my MATLAB basically academic institute ataupun R&D company besar yang belilah. Okay, the MATLAB. Tapi kalau community yang untuk just explore the programming fundamental and simple function, basically they can go to the Python lah. Okay, but Python is open source. Okay, and widely used. Okay, widely used during community quite big. So these are Python features. Dia senang nak tulis, senang nak faham. Okay, object oriented. Okay, ada banyak library. Okay, and then dia juga support banyak jenis programming kan. Kita boleh communicate dengan different language, sama ada Java ataupun C++, C. Even they can call the MATLAB punya function. Okay, Python dia orang buat library supaya dia boleh interact with different language to make it more common to the community. Okay, sebab tu dia ada tu. And banyaklah accessible, portable, scalable, integrated, automated, garbage collection, free and open source. Even the Python have their own database and GUI programming lah. Okay, tapi kalau Python nak buat GUI programming a bit leceh, a bit susah sebab every block you kena code. Nak buat kotak, kena nak buat tajuk, kena nak ubah color, kena buat code. Okay, it's a very coding punya style lah. Okay, tapi kalau MATLAB nak buat GUI, graphical user interface programming, you just drag, you ada just ubah setting saja. Okay, much easier. So that is the strength for the MATLAB, but the strength for Python is more on the coding self lah. Dia punya coding library dia agak banyak dan dia free lah. So what application use Python? Okay, Python is a common language, is open source language and it's free, banyak library. Okay, the documentation memang sangat bagus. So basically dia akan buat ini contoh-contoh application lah. Kita nak buat website, nak buat desktop GUI, nak buat console. Okay, even though you nak buat another software, okay, untuk contoh nak buat image processing software ataupun vibration analysis software atau nak buat statistic analysis software. Okay, you can use the Python as a basic code to create your software. Okay, and so on lah. Scientific image processing, okay, to buat audio application, machine learning dan sebagainya. So sangat banyak, you name it. Okay, so this is walaupun dia lelaki, kita consider that the mother of Python lah. Dia yang buat Python language ni. Ni mama ni Guido van Rossum. Dan dia masih hidup sekarang. Dia masih hidup lah mama ni. Okay, dia sebenarnya dia Microsoft tak salah saya. And then dia buat Python language ni pada 1980 dan release pada 1991 lah, pada first version. Until now, semua orang belajar Python. The worldwide. Okay, semua orang belajar Python. Okay, dia yang buat lah. Okay. So this is a company that using the Python. Yang banyak lah, tak boleh cakap. Okay. The Python shell and the Python IDE. Okay. The same thing with the MATLAB. Kamu kena tengok dekat command window tu kan. Command window dengan editor. So, inilah gambaran the Python shell and IDE. The Python shell ni macam command window lah. You type code, you enter je, dia akan terus execute. So very hard to control. And very hard to write a complex code. So basically to develop a code in Python, you need to download the IDE, Integrated Design Environment. Okay, the IDE could be banyak, Spider, Jupyter Notebook dan sebagainya lah. Okay, so this is the environment where you can write the code lah. Okay, kalau macam shell, Python shell ni memang simple lah. You just write the code and that's all. Okay, you can enter. So dia tak banyak feature, dia tak highlight dia punya error. So dia banyak features yang tak ada yang advanced. But if you're looking for the features to help you to make a programming code, then you can go to the IDE lah. So we have a many option of IDE. So basically yang paling famous is Visual Studio lah. Because Visual Studio is a very good platform, banyak language yang dia boleh support. Dia punya features tu memang professional lah. Memang kalau kau nak go professional the program software development, I think memang dia akan pakai Visual Studio. Okay. But Spider ni lebih kepada Python itself lah. Okay. So basically what is IDE? IDE stand for the Integrated Development Environment. It's a coding editor environment. In that environment is equipped with the features to ease the programmer task. Contoh, bila you type tu dia akan bagi suggestion what the syntax you're going to use. Okay, sama ada you agree or not, up to you lah. Dia akan keluar dengan automatic, you can set
Okay. And then the features including coding editor window, syntax highlighting, compiler, interpreter, debugging tool. So dia akan ada benda-benda macam ni lah untuk IDE. Kamu nak boleh edit you punya program, dia akan highlight you punya syntax either correct or not. Compiler, interpreter you can pilih. Okay. Kadang-kadang bila kita banyak program, kita buat program sangat panjang. Okay. Kalau you tekan interpreter, maybe it take a bit long time even though you have a very fast CPU. Especially if you looking for the deep learning punya application, machine learning, AI kan. Maknanya dia punya analysis to extract dia punya data tu sangat detail. So maybe a bit longer. Dia nak process because they take line by line. So maybe in that case you can go to the compiler. So the IDE may have that option. You can choose the compiler or interpreter and then the debugger tool as well. And then different platform IDE design specific needs and they have different specific features. So of course lah, different IDE have different features. But commonly, all the basic need for the programmer, all IDE ada. Cuma mungkin advance tu, so different IDE tu ada dia punya selling point dia. Okay. So this is the basic IDE requirement. If you are programmer, you nak belajar programming, kalau you pilih IDE, make sure ini benda yang ada lah dalam you punya IDE tu. Contoh editable, you senang nak edit your program. You ada save and reload code file. You ada boleh run code from within the environment. Mana you tak perlu pergi ke next third party punya environment. Dalam IDE tu boleh run your code and bagi the output. Okay, debugging support, the syntax highlighting and automatic code formatting. So it's very helpful for you if you are going to write the complex computer programming code. Okay, this is example of the Python IDE. Okay, Python IDE. Ni semua jenis IDE lah. Sama ada PyCharm, Visual Studio Code, the Sublime Text, Vim, Spider, Atom, Jupyter dan sebagainya lah. Okay, banyak. Okay, yang kalau you macam kita programmer basic, okay, you can go to the PyCharm or the Jupyter Notebook lah. Okay, because you are mechanical engineer, basically you are more on data analysis. Okay, you ada data, you nak faham the mechanical punya modeling, mathematics punya modeling. Okay, you nak compute in your programming code and then you want to have the output. Okay, this kind of data punya process lah. So you can use the Jupyter punya platform because dia punya platform, dia punya IDE very simple, very nice, very clean. Senang nak faham. Okay, tak terlampau kompleks. Okay, so the basic programmer can go to the Jupyter Notebook. Okay. Okay, tak apa. Dah habis dah. Ada soalan so far? Okay, how to install Anaconda? Okay, if you're going to learn the Python, so where to go? You go to the Google later, go to Anaconda. Okay, so dia akan keluar yang ni. Okay, sama you click this one or I think click this one is up to you. Let me check. Okay. Okay, this one lah. Kat sini lah, boleh download ni. Sini, boleh download ni. And then, siapa dah yang ni. You download lah. Okay, sama ada you nak download in your cloud ataupun dia punya download based on your OS. You klik download nanti, so dia akan download you dekat installer you lah. Dia akan download ke download punya folder. Okay, bila you dah download dekat folder tu, you just double click. Okay, just double click and proceed with the standard installation. Tekan next je. You install game lagi advance. Okay, dia senang je. So bila dah settle nanti, saya dah install. You pergi dekat your computer program, dia akan keluar macam ni. Okay. Anaconda ni. Anaconda Navigator. Okay. You open. Okay, saya tak download lah. It take a bit long time lah kalau CPU tak power. Okay. Okay. Dia akan keluar macam ni. Lebih kurang macam ni. Okay. So dia akan beritahu dekat you apa IDE yang ada. Okay, macam saya cakap tadi ada Jupyter, Jupyter Lab, Jupyter Notebook, lebih kurang sama je ni. Kemudian you ada Spider, and then you ada banyak lagi lah Tapi R, okay, PyCharm, semua ada. So saya kalau nak ajar ataupun pakai, mungkin saya pakai yang simple juga lah macam awak. Saya pun lebih kurangnya. Okay, you pergi ke Jupyter Notebook, you launch ni. Okay, you launch dia punya Jupyter Notebook. Okay, Jupyter Notebook is
platform tau. Platform tu you buat program C, program Python. Okay. Bila you run Jupyter Notebook, this how Jupyter Notebook looks like. Dia akan list you punya folder ataupun you punya directory. So you pilih lah you punya directory. Dekat mana you nak save your code. Okay, you go here, for example, I choose the document. Okay, and then bila choose document nanti, apa coding yang saya buat, dia akan pergi save dekat dokumen punya folder. Mana dokumen punya folder? Dekat sini lah. Dekat sini lah. Dekat you punya directory. Okay. So, to create you punya first IDE, go here, new Python 3 IP kernel. Okay. And then you can have this one. You can have this one. So, whatever you write here is a code. It's a code. Okay, sini. Okay, ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? So this one, the Python for introduction, computer programming introduction. You can go here. Okay. Ini basic lah, basic for you to explore. Okay, I will share the slide later. So basically this is a basic yang you akan explore, the variable, comment, input, output, data type, numerical operator, and data structure. List and tuples. So what the difference between this? Okay. So what is variable? So dalam lab pertama pun saya dah cakap variable is a label in computer memory to store a value. A equal to 3. So A is a variable. It's a label to store a value. The variable can be a different data type such as integer, float, string, boolean. Okay. Macam cakap, it can be number, it can be nombor perpuluhan, it can be the letters, character dan sebagainya lah. And variable is case sensitive. Macam cakap, kalau you define A, small a as 3, the equation pun must be the small a, not the capital A. Okay. So if you can open the Python right now, you can use the input here. Input bracket is a built-in function. Contoh, you nak type, okay, input, what is your name? So bila you type this one, nanti dekat output dia akan keluar you punya nama lah. Contoh macam ni. Nah, Python ni. Oh, macam ni. Okay. Dia dah padam. Dia sini. Contoh macam ni. Input, what is your name? Okay, bila you run je, dia akan keluar. Dia akan tanya kamu. Okay. So, this is computer programming lah. Contoh, bila you nak buat, display LED. You pergi tengok dekat apa? Dekat highway. Kan? Kenapa lampu tu boleh keluar apa ni, word string? Macam dia bagi tahu, okay, jalan dekat Sungai Besi, jam. Tu dalam dia punya controller tu, so programming dia macam ni lah. Yang dia keluar kan. You can write the code. Dan nanti dia punya output nanti boleh display dekat punya lampu lah, LED. Okay. Ini je lah, ini dia punya output dekat within the IDE sajalah. Tapi kalau you nak this code, apa ni, keluar dekat you punya hardware, dan you kena connect to the hardware lah. Okay, contoh macam, contoh saya buat hari tu kan. Arduino, masuk ke board ke Arduino, and then I have the output. Okay. Ada soalan lagi? Tak faham? Ini contoh, you boleh explore lah nanti one by one. Okay. Ini. So sekarang ni saya letak input ni, the whole thing ni under saya punya variable. Okay. So apa the difference between this one and this one? You can see. Okay, what is your name again? Okay, enter. So dia akan beritahu hi Khairul lah. You can communicate with yourself lah. Okay. Okay. Kenapa dia boleh panggil balik name ni? Plus name ni. Kenapa? Dia combine string. Maknanya whatever input you letak dekat sini akan store dalam this variable. Name as a variable. That's why this one print ni string hi, dia akan plus with your variable. My variable is a Khairul, right? Boleh? Faham? Ini contoh. Okay, saya tak type, saya nak cepat. Sekejap boring pula. Okay. Sekarang ni, what is your favorite food? Dia tanya. Input, okay, whatever food that you enter will be stored in this variable. Nampak tak? You nampak di belakang?
Okay, whatever code that I enter here will be stored in this variable, and then I print out. So and then just put this one. So my name previously in memory, my name lah kan, Khairul kan, Khairul like the food that you just typing. Okay, what is your favorite food? Contoh nasi lemak. Contoh orang kan. So, so Khairul nasi lemak. Okay. Ini dipanggil balik tadi yang variable tadi yang kita letak sebelum ni. Okay. Name and then like plus this one and my favorite food lah. Okay. So you can again retype this code. Okay, and ask again. Maybe donut for example. Cairo like donut. Okay, so you're combining the string. Okay. Lepas tu saya suruh bawa laptop. Okay. Siapa nak buat ni? Ask 2 questions, person name and favorite color. And then print a message like this. Cairo light blue. So how the code will be? Okay. Okay. Salin nota dulu. Like this. Macam ni lah Ask the name first and then ask the favorite color. And then you combine the input from name, your name and your favorite color. So that nanti you akan dah jawapan macam ni. Contoh kalau Danish like red. Okay, how to write the code so that you can have this output. Okay, this example of your code previously. Boleh kertas kosong pun tak apa kalau dah tak ada lagi Python. Cuba. Ini contoh. Saya nak output saya sekarang. Your name and your favorite color. Contoh Danish like red. Okay. So apa yang letak sama juga name, input, what's your name. Ini sama je atas ni. And then the food, color lah kan. Variable mestilah color. Kita boleh juga letak food tapi macam tak kena-mengena lah kan. So the food is your variable, input what is your favorite color. And then the output is print. You punya double quote plus name plus like, okay, plus color. Right, and then you can see. This one lah. Ini je solution dia. Name, input, what is your name? Input ni maknanya Python allow you to give the input. Okay, the syntax allow you to key in something. Okay, what is your name? Okay, and then the color. Input what is your favorite color. So whatever you input here will store under this variable. And then you want to print all this by combining the string and your variable. So dalam Python, kalau nak combine the string, you kena letak tambah, name tambah. Okay, ini contoh soal solution lah. Boleh? Siapa yang ada laptop boleh terus download Python. Okay, and then boleh terus try write down this code. Okay. Dah. Nanti the output dekat sini apa? Betul? I Danish tapi itu dapat di output is the concurrent tadi.
Kayak kita ada benda. Okay. So, apa ada soalan? Solution ni? Belum? Okay. Kalau boleh, saya cek korang lah. Tapi saya cek. Tak, boleh. Tapi mahal lagi kan? Okay, faham? Yang biasa, dia nak awak download kod untuk selesaikan soalan ni. Build program to connect the personal information. Untuk bila program tu nanti, you up the name, take up your ID, on, all of your information that you have. Right? Ini contoh dia. Contohlah some of the information lah. Bahasa nak banyak kan? Name, age dan sebagainya. Ini contoh. Input, what is your name? And then input, state your age, input, what is your birthday. Tapi this one dia tak ada variable tau. So bila you nak print out balik, dia susah. Kan? So you kena birthday. Nanti bila you print out balik, you just panggil the variable. Okay? Cuba buat. Ada masalah, so kita pergi sini. Okay, download proses ah. Pergi Anaconda. Okay, pergi sini. Free download. Kena download sinilah ah. Download sini, bila dah habis download nanti dekat download punya you punya download folder tu dia akan ada ni tau. And then you just double click lah, double click. Okay, double click. So dia akan set up lah untuk you. You just tekan next button lah. Itu je. Saya dah ada dah, tak perlu. Okay. So bila dah settle, you pergi dekat search tu nanti you akan cari Anaconda, dia akan keluar navigator lah. You tekan navigator ni. Okay, saya dah ada navigator ni. And nanti dia akan keluar you punya IDE yang ada dalam Anaconda. So you choose the Jupyter notebook. You choose Jupyter notebook here. Okay. Dia lah. So dekat sini bila you buka Jupyter notebook, you can save your file name dekat sini. Kat atas ni. Okay. Can save file name dekat sini.
Okay, you can type lah apa pun Okay, introduction. Rename lah. Okay. So your file nanti intro ni sebenarnya ada dekat kat mana you pilih tadi. Kalau ada kat sini nanti patutnya. Bila you tutup nanti dia ada. Semua ada Document intro. So biar dia lah. Okay, bila kita padam mau ada kot. Okay. Ni ada ni. Okay, cuba buat. Pasal macam ni, saya nak you print semua ni. Ni contoh solution. Dia sebelum ni, you modify benda ni untuk dapatkan maklumat ni. Your name, your age, your birthday, your IC, sampai dah. Code after this class. Kita jangan tunggu jangan tunggu semua nak buat kat bilik Sebab nanti lagi banyak kamu tinggal sudah pandai kan benda ni dia saya buat kat bilik sebab dia mungkin itu waktu yang lecture to be lecture dan
Kita waktu kelas nanti kita lagi. Kita pergi lagi. Nanti bagi ini bila waktu break tu dia ada individu tu. Kalau sekali ada berbuat. Jadi pasti orang itu. Mereka mau ada dua orang yang ya dia cakap and really how to get the result from by so saya nak tak ada orang dapat C lah dalam programming. Make sure paling kurang you dapat B. Boleh. Sebab kalau you dapat B semua, your result akan 3.0 dan ke atas. Okay, 3.0 at least. First semester better setinggi yang mungkin. Jangan biar dapat below dan 3.0. Sebab akan datang subjek akan makin susah. So make sure this computer programming, easy subject, easy lecturer, dapat markah paling tinggi. Tapi bila saya easy, don't get easy lah. Jangan play easy sangat. Nampak tak tahu je, membuat dalam kelas, nampak kat bilik, saya suruh buat tak buat, tak bagi cooperation. So susah lah. You kita juga buat. Walaupun kita betul. Okay. Saya bagi dalam 10 minit lagi, cuba buat. Ini contoh ha. Contoh. Ini contoh solution ya. Tak boleh saya ni dulu. Nanti you cuba buat dekat ni. Explore. Okay. Dalam program 5 minit kan. Buat dulu. Plus 5 minit.
Terus, kejap You boleh pergi kat sini ni. Yang tengah download tu boleh dekat online compiler je. Carilah mana-mana compiler yang you selesa. Sini contoh online Python compiler. You type je kat sini nanti. Okay. Ni contoh print. So dia keluar sini output dekat sini. Okay, ulang balik pergi ke go to the online compiler Python dekat Google. And then you choose lah which compiler that you prefer. Let's say I choose this one. So this one will be display. So your code can write at the left side and then your output dekat sini. Tapi make sure you pilih Python Ni dia banyak language ni. Ada Python, R, database, SQL I think, C and so on lah. You choose the Python one. Dia gambar ulas sawa kat sini.
And then dekat header ni main.py lah. Punya Python file name. You can run this one. You type code kat sini, output kat belah kanan. So I nak you buat program untuk this one. Ini contoh sebahagian. Yang sini tak tepat ni. Ini yang contoh lengkap lah. Input nama, kemudian another text, and then to print out dia punya what you enter to your software. So I nak you modify this program so that you can have this output. Okay, nama apa, age, IC, rate. So jangan lupa dia tak kisah sama ada single code atau double code, up to you. Dua-dua boleh. Tapi mesti kena letak single code ataupun double code. Okay, you can choose any of this so that the Python know between of the code is the string data type, the string type. Okay, siapa yang tak ada Python masih tengah download, go to the online compiler, go to this one, and then run the code, and then nanti you can run this, you have this one. Contoh bila print out tu, you punya output tu different, you kena letak ni /n ni. New line dia kan, maksudnya new line. Okay, kalau nak tab bagi tengah, okay, maknanya you print tu dia, kalau print by default dia akan tab ke kiri kan, tapi you nak print out, dia tab dia kat tengah, you letak tab. So 3T mana 3 tab lah. Okay, and then kalau you nak ada space between your output, you kena letak ni print
Macam ni pun boleh lah, print bracket biar kosong je. Mana dia akan seolah print kosong. Ada space ataupun you letak je slash n ni double 2 kali. So dia akan n, lepas tu dia akan slash satu lagi. Dia boleh ni lah. So bila you nak print semua tu nanti, you kena letak ni lah. Print, name, age, macam ni.
Ini basic je lah. Saya nak introduce you on. Okay. So nanti saya upload ni dalam apa ni? Dalam e-learning punya, so you boleh refer kat situ lah. So nanti you akan tengok kat sini kita akan dah buat okay untuk type conversion, untuk solution, how to write a program to convert the pound to kilogram. Okay, this is a program. And then how to convert from centimeter to feet. Okay. And then how to convert the currency, right? And then how to set the decimal value. Okay. Sepatutnya macam ni kan. So nak bagi cantik sikit kena how to make it macam ada sen-sen lah. Macam ni kan, ringgit Malaysia. Okay. Dan sebagainya lah, kita boleh go one by one lah. Nanti kita check. Okay. So kita ada lagi setengah jam. Lab tadi, mana my lab? Okay. So my lab chapter tu nanti, untuk the next week, kita akan belajar apa? Kita akan belajar, okay, minta perhatian. Okay, boleh stop untuk Python. Kita akan belajar creating array ya. Creating array untuk my lab nanti. Okay, creating array. So basically ni array ni kita akan define, kalau sebelum ni, kalau variable, one variable, one value. Okay, contoh x equal to 3. That's all. One variable, one value. Tapi array, one variable, many value. Macam ni, x equal to 1, 3, 5, 7 and so on. That's the array. Ini single array lah. Okay, kalau double array, dia banyak, dia ada double punya array lah. Okay, dia ada row and column. That's double array. Two dimensional array. Kalau ada 2D array tu maknanya row and column lah. Okay, so that is array. Sama ada 1D array ataupun 2D array ataupun 3D array dan sebagainya lah. Okay,
Maknanya you kena tahu perbezaan, the difference between the variable and array. Dia macam sama tapi dia how we store the value untuk that you punya variable. Kalau sebelum ni one variable A equal to 3, that's all. S equal to 15, that's all. Itu variable. Tapi in this case array, one variable here we can store many values. Contoh di sini S equal to bracket 1 dash 2 dash 13. Apa maksudnya? Maksudnya 1 hingga 13. Perbezaan from to the net that point is 2. Maknanya 1 tambah 2, 3. 3 tambah 2, 5. 5 tambah 2, 7. Maknanya dia punya step size. Step size is 2. Okay, from 1 to 13. Okay, that's how we can generate the number lah. Generate the array for S variable. Okay. The same thing like here. From 1.5 until 2.1 with the step size 5. Okay. With this. Okay, and then this one kalau macam ni, kalau you tak letak apa-apa in between -3 to 7, so the step size by default is 1. By default is 1. Maknanya after -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lah sampai 7. Okay, sampai 7 lah. Sampai 7. Okay, kalau you tak letak step size by default dia akan 1. Okay. So itu how you can create the array lah. Okay, how you can create the array. Okay, itu single array. How to create the 2D array in matrix in the MATLAB? How to create the 2D array in the MATLAB? So 2D array ni dia macam matrix lah ataupun sebenarnya table. Okay, row and column. How many row? How many column? Okay, so basically dia punya syntax dia ialah macam ni lah. This one. Okay, first row element, second row element and third row element. Okay, macam ni. Dia mesti you pisahkan macam ni. Semicolon ni. Semicolon. Okay. Semicolon. This one. Semicolon. To differentiate between row. So this one the first row. This one the second row. And this one the third row. That's why you have here 5, 5, 4, 3 for the first row. This one for the second row is this one. Okay. And the third row for this one. This is how we define the 2D array in the MATLAB. Okay. So the same thing kalau you letak another variable, okay, another array. Array B, what value? This one. Pun boleh juga. Maknanya kalau you tak nak letak semicolon, you letak comma, you enter. Letak this one, okay, and then you enter. Letak this one, you enter, and this one. Then you can have this one lah, another matrix. So bila you ada matrix, you ada matrix A, matrix B, okay, atau you ada array A, array B, then of course you can perform the arithmetic operation, the math operation. Sama ada you nak darab the matrix, nak divide the matrix, and up to you lah. Okay. So this is how we can create the array. Okay, ni to create the 0, 1 lah, tak kisahlah, ini you boleh explore. Okay, then the 2D array. Okay, ini yang kata tadi tu, you can perform the operation. Then ini transpose operator lah. Maknanya 381 array this one, tapi you nak susun dia daripada horizontal kepada vertical. Okay, you cara letak tanda koma ni, quote ni. Okay, maknanya you punya sebelum ni mungkin you punya table is in term of 381, one row, tapi you nak letak one column, 3 row, you just letak transpose vector. Okay, transpose operator here by putting the quote ni. Okay, this is your array, this is your matrix for single row, tapi you nak terbalikkan dia jadi 3 row, 1 column, okay, and then you letak this one. Okay, AA quote, tapi you letak new variable lah. Okay, new variable BB, contoh lah. Okay, the same thing here, ni contoh matrix, dia terbalikkan. Okay. Okay, this one is array addressing. Maknanya kita nak cari what is the element. What is element and number 4. Okay. 0, 1, 2, 3, 4. Kalau you letak vector 4, maknanya dia akan cari what is the position at the fourth element. Okay, vector 4. Okay, this one your vector, right? Your array. Vector and is your array. Okay. Dalam MATLAB ni akan define dalam memory lah. Okay, number 35 sampai 55. Sebab you bagi number ni kan. Cuma tapi sekarang you nak access the certain individual number ataupun element number. Element berapa? You tahulah. Contoh you nak access element nombor 4 keempat.
So you letak vector, nama array, and then you pinpoint what the number of element. So the what is element number. The fourth element, for example, then dia akan cari elemen keempat lah. 1, 2, 3, 4. That's why you dapat 23. Okay. Ini pun kalau contoh you nak tambah. Okay. You nak tambah new element kepada certain vector. So you just tambah vector number 2, vector array dekat elemen nombor 2 tambah dekat vector array nombor 8. And then you can have the new numbers. Okay, the new numbers of array. 2 dengan 8 mana 2? 2, 1, 2 here 46 tambah 8. Elemen kat 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 46 tambah 3 jadi 49. Okay, elemen nombor 2 tambah elemen nombor 8. Dia dapat 49 lah. So bila you tahu this fundamental, maknanya nanti you boleh manipulate the equation by using the metric lah. Contoh you ada equation 28x tambah 3y tambah 3z. Right? So that's a metric. Okay, and then you can use that equation to transform to the metric. Okay, and then nanti you boleh perform the equation lah untuk solve you punya coefficient, ya, finding the coefficient value. Okay, ada soalan? So ini array lah, nanti you akan buat array. Kemudian nanti kita akan buat ni, go through dekat lab nanti. Okay, satu-satu kamu nak delete, nak ubah value, nak access that element. Okay, and this one the function built-in function lah untuk array. Contoh nak tahu berapa elemen dalam matrik ni. Kalau letak line A, you tahulah berapa elemen, 4 elemen. What is the size? Size ni maksudnya what is now how many rows and how many column. So we have 2 rows, we have 5 column, right? So you can find out you punya size of your matrix by using this built-in function. Okay, this one to reshape, right? To reshape the matrix, sama ada you reshape menjadi different punya. Contoh ni 2 row 3 column kepada 3 row 2 column. Okay, you nak macam transpose jugalah. Tapi nak reshape the size, you can use the reshape-nya function. Okay, dan sebagainya lah. Okay. So this one nak create matrix, kita akan buat nanti dalam lab 2, how to create a matrix and then how to solve the matrix manipulation, to transpose dan sebagainya, kita akan buat dalam MATLAB lah. Okay. Sampailah nanti dekat punya problem. Okay, this is a matrix. Okay, nanti kita akan pakai MATLAB dekat matrix lah, dekat MATLAB. Dah waktu lab. Ada soalan? So bila you dah faham how to manipulate your array ataupun how to manipulate your matrix, dan kita akan buat the math operation with arrays. Dekat sini lah, ini memang fundamental lah. Fundamental untuk the arithmetic, untuk array multiplication. So basically bila you tahu ni, maknanya you boleh manipulate the equation. Kalau ada mathematic equation dan you can put in array dalam matrix, dan kamu boleh perform lah. Okay. Sama ada nak darab, nak bahagi dan sebagainya lah. Contoh ni kan, contoh equation macam ni kan. Ni equation lah. Kalau you ada engineering equation, you ada contoh 3 coefficient, must be have a 3 equation so that the equation can be balanced. Kan, kalau ada 2 coefficient, 2 equation lah. Tapi kita ada 3 equation, S1, S2, S3, 3 coefficient, then you need the 3 equation so that you can manipulate this equation into the metric form like this. And then of course you can use the metric to solve your problem to find the coefficient value. What is the value of S1, what is the value of S2, and what is the value of S3. Okay, so ini multiplication, this one division, bahagi dan sebagainya lah. So that is the idea lah. Okay, ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? So kalau ada buat tu, okay, nak kena buat apa? Study ni lah, matrix ni, array ni, MATLAB. Okay. Kalau you tengok C, kat sini kita ada C tau. Ni contoh C.
Okay. Ini C lah. Pening kamu. Kejap C, kejap Python, kejap MATLAB. Okay. Okay. So basically kalau you download ni pakai ni software ni apa DEV C++. Okay. Ni contoh lah. Ni benda-benda sama tadi lah macam kita buat tadi. Okay. So this is the IDE for C++ lah. Ataupun C lah. So untuk C you kena ada benda-benda ni. Tapi by default dia akan automatic keluar depend on version. So automatic dia akan keluar library ni standard input output .header and the standard library. Okay, kena letak hashtag include standard input output, hashtag include standard library. Ini memang confirm ada depend on the what version that you download. Ini 5.11 version, so different version might be different punya header lah tapi benda yang sama. And then this one pun sama, integer main. Okay, ni akan automatic keluar. Bila keluar tu you jangan delete. You hanya ubah program kat dalam ni je. Okay, kat dalam ni je. Contoh this one, I want to define the variable num. Okay, so num is a variable integer. And then printf. Kalau dalam MATLAB letak input kan. Ataupun kalau dalam Python print. MATLAB pun print. Okay, dalam C printf. Dia tanya kamu enter a number between -10 and 10. Mana dia tanya kamu masukkan nombor between -10 and 10. Kemudian to enter, to allow you to key in the number, kamu kena letak scanf function. Okay, scanf. Ada scanf baru you boleh key in number. Kalau tidak tak boleh. Kalau dalam MATLAB, Python tak perlu letak. Tapi C kena letak. C more detail lah. More one by one punya start. Compare to the MATLAB and Python. Sebab tu MATLAB and Python ni dia banyak simplify, dia terus allow you to key in. Okay. scanf, sebab you nak letak number, you kena decide dulu number apa yang letak, perpuluhan ataupun decimal. Sebab dekat mula-mula ni kita dah letak decimal, that's why kita kena letak percentage D. Kalau float, maknanya nombor perpuluhan, you kena letak percentage F. Okay. This one is apprehend, which means the address. Benda apa you masuk ni address to what variable. What variable. So kita letaklah apa benda yang kita masukkan sini, scanf ni refer to this variable. Okay, refer to this variable. And then this one, the statement, if the number is higher than 0, number yang you enter is higher than 0, so dia akan beritahu whatever number is a positive number lah. Ini contoh coding. Contoh coding yang you nak buat pakai C. So di sini sama pun. Sini pun sama MATLAB punya environment. Okay. So what is the conditional and logical expression? Okay, ni control statement lah. Ataupun dalam CLO tu dia panggil apa? Control structure. Ni control structure lah. Ataupun conditional statement. Sama ada if statement, if else switch, for loop, while loop, do while, dan next loop. Okay. So basically kalau if statement, masa ni dia flowchart for if statement lah. You give them expression, kalau dia agree dengan you punya condition, so dia akan run this statement. Kalau tidak, dia akan pass, dia akan stop lah. Contoh, ini syntax dia. If, so what is your expression? Contoh, if ya, expression ni adalah ni lah. Yang tadi ni. If, this your expression, your punya condition apa? Num is less than 0. Kalau number yang you enter kat sini, agree with this statement, so dia akan run this statement. Okay, dia akan run this statement. Kalau tak dia akan go to the next line code. Dalam case ni next line code is return 0, maknanya habis lah. Dia akan stop je. Okay. So dia ada if statement. Okay. So ni contoh tadi lah. If x is higher than y, so if your punya statement tu agree with this condition, so dia akan beritahu x is the last number lah. Depend lah you nak tulis apa kan. Tapi dia akan run this code lah. Code in between. Code dekat sini. Okay, ni contoh. If statement. Hashtag include standard input output header, integer main, and then your curly bracket ini, yang ni, common ada, you jangan delete. Return 0 pun jangan delete. Ini mesti ada. Ini je program you kena ubah. Whatever code you must be right in between this one. Okay, this one. Integer number, you kena define dulu your variable ni, what is your data type, integer ke, float ke, string ke. Okay, in this case is kita nak buat integer data type because kita nak cari
what is the number between -10 and 10. And then you got the printf, this one printf, so that nanti dekat output nanti dia akan keluar kenyataan ni lah, this statement. Enter a number between -10 and 10. Macam ni, dia akan keluar macam ni. Enter a number between -10 and 10. And then scanf allow you to key in the number, so that's why you key in the number 5. Kemudian bila you enter je 5, this number 5 ni dia akan store dalam memory number. Okay, that's why dia kata if the number you enter is higher than 0, dia akan run this code. Sebab 5 ni memang higher than 0, that's why dia akan print out 5 is a positive number. Kenapa dia keluar 5 bukan percentage D? Percentage D ni adalah refer kepada number yang you letak dalam memory ni. Okay, tadi you letak 5 kan? Sebab dia keluar 5 lah. Kalau let's say you letak -10, apa akan jadi? Tak akan keluar output ni lah. Sebab dia tak meet this condition. The number -10 is not meet to this condition. Okay, dia akan less than 0 kan? So dia tak akan meet this condition, that's why dia tak print out this statement. Dia akan terus go to return 0. Return 0 maknanya program is end, tamat. Okay, so this is the C and this is a MATLAB. Okay, you can see the difference between the C and MATLAB. Contoh, saya letak input, please enter a number between -10 to 10. And if T is higher than 0, F print F, percentage F is the float positive number and then N. Okay, saya letak ni float number lah. Kalau saya letak D, dia akan keluar decimal point lah. S sebab tu dia dapat perpuluhan. Okay, so macam ni lah kalau MATLAB. Kalau C macam ni, kalau MATLAB macam ni. So you can see lah the difference between the MATLAB punya programming style dengan C punya programming style. Output dia sama je. Okay, please enter a number. So you can bila you enter number. Kalau lah number you enter tu in this case is I enter 5, which is higher than 0. That's why I can print out this statement. Okay, so that is the difference between C and MATLAB. So nanti you pergi dekat e-learning tu, you download lah dia punya slide ni untuk you punya baca lah. Okay, this one if else ni maknanya dia ada dua expression. Kalau this condition tak meet, the condition statement doesn't meet this condition, then you go to the next punya statement. Okay, kalau tadi dia just berhenti je. Kalau tak meet, dia akan terus stop. Maknanya tak ada next punya program line punya statement or condition. Okay, so ini panggil selection jugalah. Selection punya control structure. Selection. Sama ada output macam ni ataupun output macam ni. Ataupun coding macam ni ataupun coding macam ni. Okay, so this one is selection control. Okay, so kalau lah condition this one meeting, meet the condition, you can run this statement. Kalau tidak, they can go to this statement. Okay, contoh macam ni. Okay, kita modify program tadi, cumanya kita ada dua condition. As long as the S value is higher than Y, okay, so dia akan run out, dia akan print out this statement. But if not meet this condition, so dia akan print out this statement. So this is the selection. Ataupun if else statement lah. Tadi if statement, this one if else. Okay, contoh coding dia macam ni. Sama macam tadi. So this one macam tadilah. 5, you enter the number 5, that's why you dapat print out this statement. Tapi katalah you enter negative number, okay, so dia akan run this statement lah. Okay, this coding. Okay, you enter -2, so it doesn't meet this condition, so automatic dia akan go to next coding under else punya statement. Okay, so this one dalam MATLAB, okay, this one C, you can see the different, okay, different style of programming lah, different syntax. Dia punya output dia sama je. Output dia sama je. If else and, tapi dalam if ni kita kena letak condition lah. Dia kan ada bracket, kemudian kena ada semicolon. Ni tak perlu ada. Tak perlu ada. Okay. Dan switch. Okay, switch. You kena switch. You bagi expression, dia akan keluar. Dia akan you have many more than one else if. Kalau tadi ada dua je. Tadi if else je, dua selection punya output. Tapi kalau you kena ada, contoh ada banyak jenis program, banyak selection, not only two, then you can go to the if else. Okay, else if. Dia if else lah, tapi dalam coding dia tulis is else if, else if. Okay, sampailah pilihan terakhir, you kena letak else sahaja. Kalau in between ni, kalau ada you ada more than one, you kena letak else if, else if. Okay,
Contoh ini program untuk if else. Okay, untuk if else. Contoh saya kata markah, saya buat programming untuk grading you. Okay. So if the marker is equal to 80 or higher than 80, your grade is A. But if the higher than equal to 60 but below than 80, the grade is B. But if the higher is higher than 50 and less than 60, grade C dan sebagainya. So saya banyak option. So this one kita pakai if else. So kalau lah markah saya tak meet all this condition, else your mark should be greater than 0. Contoh saya letak maybe kosong ataupun minus. So saya akan dapat amaran macam ni lah, your mark should be greater. Maknanya saya number yang saya nak letak tu mesti meet this condition lah. So this if else statement. So you dah dapat beza, apa beza if, apa beza if else, apa beza else if. Okay. So this one is an example how can I use the if else number differentiate between the number positive number or the odd number. Okay, nanti you tengok lah macam saya buat. Okay, ini pun sama juga. Okay, ini bentuk, ini C, ini MATLAB. So you can see lah how messy, bukan messy lah, hasil C compared to the MATLAB lah. MATLAB much easier. Okay, switch pun sama. So nanti kita go through lah Kita go to the next lecture lah untuk selection. Okay, ada soalan? Kita ada soalan. I think that's all for today. Terima kasih. Assalamualaikum.